I tene huntu ku nos den studio nos kombersá un poko tambe riba e tema kinan to dato kurioso ta e tema kinan e tema kinan um, december manera ku a menshoná ma promé ku nos a sera top 20 sera aña sera tuko nos a tin nan dos den studio pareu kasi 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 pareu anto kere mi Oke bo ta tende fruto mi tin huntu ku mi gas tambe huntu ku nos gas ki ta kiko ruman kon kosta kon kosta ruman. Well nos tei nos tei bon tardi na tur radio oyentenan ku ta tendendo nos awoki anto Ya bo sa dale shoot bisam. Ruman ey mi ta bisa bo no e e e style mane ku e email di e cancion kina a drenta mi di ay wanta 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 nos di ku bo anda toca un banda focus un tiki pasobra hopi ta bin bo Pause full mundu rato. E pauseer tocó ruman pauseer tocó ban cuminsa eynan un rato ne ne esencia di colaboracion entre abo ku Eli con esaki bin pa boso traha hunto? Well mane mi a bisa bo awor ey. Ma conoce Giden mes ke men den bo studio di Giden nos ma conoce e juffrouw ki anto ya despues di esey nos a traha un dia pa bay studio anto esey aki mi a trece pa bosnan tende ke men. Oshi ruman oshi a triba ariba tiktok awa no esey ta djis Ey ki loko esaki ta esaki ta nifica anto mi ta sinti ki cancion kinan ta bay cuminsa cana. Mesun kos ku Zak bai piga gana. E tin su esensia komersial kuné ku ke Remy hende ta bai kuminsá pega ke vooral e parti ku e parti ku e frate e gol ta kaba ah esei mete parti. Kas bo tin clip tambe kuné ken a yuda bosan ku e clip kon kon esaki a wòrdu hinká den otro? Wèl e clip a wòrdu traha dor di mi mesun ekipo. Tur di mi mesun team basicamente anto ya manera mi a bisa den e interview bia pasa mi ta manda big shout out trobe na Georgie anto souiso un big shout out na El Goldo ku souiso ta handle tur kos ke men. Tur kos. Ya bo sa yega drenta hasi ku keda kla. Ami tin un pregunta pa bo ya ku Gaza trobe no ta deskonosí pa muzik bo subi YouTube bo ta haya tur. Tur, di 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 ora lo kuminsá te awe, kon e e proseso kreativo ta traha ku bo pa ku kantika? Dus kon e kantikanan ta bin den bo mente pa bo hasi? Wèl, e ta simpel no. Ami ta un kana rònt, unda ku ta ku mi bo kana òf unda ku ta mi hendenan kana, nan wak un palabra ku nan gusta òf algu asina, un palabra hòt, kiko ku ta, nan ta bisa mi mesora, anto e kos ta keda den mi, ya, den komo ta bisa, den mi diary, no den mi kabes e kos ta keda te ora mi. Pone algo bon puzzel den otro pa hende tende. Master, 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 master. Significa cu e proceso creativo den bo persona no ta complica at all. E ta literalmente locual cu ta pasa Sea, at un all. cana rond mi ta lesa caha, e por ta kico ta, ke men si e ta poni patras di e carson di ah, no, bo sa caba mi ta lese. Ta poni patras e peki loco, ya bo sa. Ayo. Hey ruman, den grandi, den grandi mes mi a bisan atrobe cu no conoce Ellie de Million. E vrouw kinan tin su mes un record label actualmente na Hulanda. Anto, si mi no ta esaki ta release riba su, su, su label tambe, toch? Sí, correcto. Tremendo. Ma esaki ta nifica e atrobe con importante ta pa nos rubianonan colabora cu otro. E link up aki nan a pasa y awor aki nan bo tin e productonan cu ta peki loco. E tin su videoclip tambe den forma grandi. TikTok apenas ta cuminsa cu mecha di candela aki. Anto mi no ta ni imagina ora cu zomer drenta swa. Ora cu zomer drenta gas, kico ta bi pasa? Mi ke men. Well, ami ta kere mi tin un der pa bo papa. Papia, papia, let's go. Si zomer drenta anto un hende for traha un challenge cu un baile, mi ke abo tambe haci challenge riba TikTok. Oh, si, oh. Anto tag nos. Hey, challenge accepted. Wat tende aki? Gas! Eso, peki loco. Hey, tende aki, gas, anto kico mas tin pa bo? Ma trobe, zomer ta na caminda y mi ta imagina cu bo no ta bay para keto tampoco. Well, ami bo un bisa hoki, mi ta un keto mi ta keda, anto bosnan lo tende mas di mi Like it sowieso. go, like it go Mi flow, like radionan it lo go. bay explota sowieso. Luasi ta gas. Gas, atrobe, locual cu nos ta admira di dje como, como artista, el a mencione tambe, cada entrevista que bin, e ta gradici su team tambe. E team cu ta yuda bo den tur cos, for di e cancion, for di producing, for di promove cancion, for di filma. Ke men e team ta grandi y nan ta full bo tras shin shin tambe. Souiso, nan ta trot trot cu mi, anto ya te ne final ke men asina mi tambe ta pa nan ke men souiso. Tremendo gas, tremendo. Gas mi ta laga espacio pa bo invita Aruba completo pa nan por sigui solicita e cancion kinan aki na Mesa Cool FM, share tur caminda pa nan por support e cancion kinan tambe. Well, mi ta pidi full Aruba, souiso si bo ta tendiendo awor ke radio bai check e, Emi Eli the Million ku gas peki loko. Bo sa kaba peki loko. Dale like, comment kiko ku bo ke, nos ta wak tur kos. Bo caba, bless up. Batende! Ita Cars! Make loco, unda cu Eli Tamilia. E cancion ya caba, ta den circulacion, nos tin na Cool FM tambe naturalmente. Ito, e cancion aki. Scucha Top 20 Tur djasabra. Si, eso mi ta bisa. Scucha Top 20 Tur djasabra. Si bo no sa ki ora ta.